biar agak asam. Enak matangnya, kayak ini Prancis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku, di video kali ini saya sedang membuat saung atau tenda dari pohon kaliandra, dan saya memanfaatkan pohon kaliandra. Oke, bagi anda yang ingin tahu, simak sampai selesai. Oke, ayo. Teman-teman, sekarang saya mau masak. Saya sudah membawa perbekalan.
lauk lininya biar sehat. Jadi kita nggak usah pakai apa tuh, saya cukup pakai ini mayones saja. Kita gulung jadi sedikit gulungnya biar kita taruh saja di sini teman-teman, biar di dalam nanti matang sendiri. Kita ambil dari nyeklan video itu ai kesarangan itu. Coba buka nih. Wih, enak matangnya kayak ini Prancis.